Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Puji syukur marilah kita ucapkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmat dan karunia-Nya kepada kita semua, sehingga kita dapat hadir untuk mengikuti kajian subuh pada pagi hari ini. Salawat beserta salam marilah kita doakan buat junjungan kita, yakninya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan mengucapkan, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Terima kasih kepada Al Ustaz Salahuddin yang telah berkenan hadir. Sebelum kita mulai kajian pada pagi hari ini, ambo minta izin ka Bapak Ibu sabanta untuk manyampaikan beberapa hal. Alhamdulillah, 2 hari yang lewat lah disampaikan tanggal keberangkatan ambo. Alhamdulillah, ambo akan barangkek ka Mesir pado tanggal 9 Desember ko, bertepatan dengan hari Senin bisuak. Untuak itu, ambo maminta bantuan kapado Bapak Ibu sakali lai yang ado taniaik mambantu, atau ado kenalan Bapak Ibu, minta tolong jo sampaian bahwa ambo masih butuh bantuan, dan ambo mohon doa Bapak Ibu supayo keberangkatan ambo dan kawan-kawan ambo lancar. Dan ambo juga berterima kasih kepada Bapak Ibu yang telah membantu salamo ko. Semoga bantuan yang Bapak Ibu berikan dibalas oleh Allah dengan amal jariah. Oh, mungkin itu yang dapat ambo sampaikan. Marilah kita mulai kajian pada pagi hari ini dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Kepada Al Ustaz, waktu dan tempat dipersilahkan. Lah lamo ndak kinyak. Iyo, Bu, lah lamo, ya. Lah lamo indak kinyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, basyukur kito kepada Allah atas nikmat iman dan Islam yang Allah berikan. Salawat dan salam kito mintakan pada Allah, semoga senantiasa tercurah untuk Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, baa kaba Bapak Ibu, lai sehat sen? Alhamdulillah. Iyo, lah lamo pai. Alhamdulillah, lai takana di Pak Imam batang. Wak lah ka manyampaian lah dulu lah nelepon. Buliah ambo ngaji ka Limo Suku, ten. Puno dulu lah nelepon, ten. Baik, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, untuk maisi kajian kito pagi kini, kito dasari kajian kito dengan surat Ali Imran ayat 159. 159. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين. Artinyo, kalau kito caliak terjemahannyo, lebih kurang, maka berkat rahmat Allah, engkau, wahai Muhammad, berlaku lemah lembut terhadap mereka. Sekiranya engkau bersikap keras dan berhati kasar, tentulah mereka menjauhkan diri dari sekitarmu. Karena itu, maafkanlah mereka, dan mohonkanlah maaf atau ampunan untuk mereka, dan bermusyawarahlah dengan mereka dalam urusan itu. Kemudian, apabila engkau telah membulatkan tekad, maka bertawakallah kepada Allah. Sungguh Allah mencintai orang-orang yang bertawakal. Baik, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ayat ini ada ulama yang menyatakan terkait dengan Perang Uhud. Perang Uhud. Waktu itu, Nabi sudah berpesan. Ditempatkan oleh Nabi 50 pasukan pemanah di atas Bukit Uhud. Dan Nabi berpesan, "Jangan turun dari bukit ini, apakah kami menang ataupun kalah. Nampak kami manang, jan turun. Kalah na kami di bawah, jan turun. Tetap bertahan di atas bukit tu sebagai pasukan pemanah." Dalam riwayat lainnyo, "Bahkan kalau kami pun lah dicancang-cancangnyo di musuah, jan turun." Maka terjadilah perang waktu itu, 700 lawan 3000. 700 kaum muslimin lawan 3000 kafir Quraisy. Dengan izin Allah, kemenangan berpihak kepada kaum muslimin. Manang nan 700 malawan 3000. Akhirnya yang 3000 pasukan tu lari, terbirit-birit karena kalah. Akhirnya di bawah waktu itu kaum muslimin yang sudah menang dan mengejar mereka yakin urang nan lari ko lah kalah. Akhirnya di bawah waktu itu kaum muslimin mengambil barang ganimah. Ganimah ko harta rampasan perang. Di parang tu urang ko kan bawa senjato, bawa kambiang, bawa ini, bawa itu. Akhirnya karena melarikan diri, barang ko batinggaan se leh. Barang-barang nan ditinggaan kafir Quraisy ko lah yang mereka ambil. Namonyo ganimah, dan itu halal dalam perang. Dan waktu itu belum turun ayat cara mengatur harta rampasan perang. Alun ado lai. Aturannyo apo? Sia nan dulu mamacik, inyo nan punyo. Sia nan dulu mamacik, inyo punyo. Begitu. Mako badulu pacik lah urang ko. Paciknyo unto, ko ambo punyo, lah ambo dulu macik tadi. Paciknyo iko, ko ambo nan punyo. Paciknyo pedang, ko ambo nan punyo. Akhirnya, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, tantu urang nan pasukan pemanah nan di ateh bukik tu mancaliak sen. Urang lah bagi-bagi harato bawah. Awak ndak ado doh. Cuman takana lo pasa Nabi Ijan turun, manang atau kalah. Akhirnyo ado urang yang manggunakan logikanya situ. Bagamo pi jo logika. Yo larangan Nabi jan turun tu kan kalau alun jaleh manang atau kalah. Kini kan lah jaleh manangnyo. Ndak baa turun doh. Tetap dilarang oleh pimpinan pasukan pemanahnyo, tapi urang ko tetap turun. Bara tingga titih, dalam riwayatnyo ado ngecek tigo. Dari 50 tu batigo tingga di ateh. Malihat urang ko turun, waktu itu Khalid bin Walid alun masuk Islam lai. Nyo punyo pasukan berkuda. Ikolah kesempatan menyerang dari belakang. Ruponyo pasukan pemanah ko dibuek dek Nabi agar pasukan berkuda ko dak bisa melewati dari belakang. Jadi, ka mandakek kanai panah, ka mandakek kanai panah. Kini yang ka menghalang ko dak ado lai. Akhirnyo diseranglah dari belakang bukik tadi. Baputa Khalid bin Walid ko dari ka balakang bukik. Akhirnyo tibo-tibolah pasukan berkuda dari balakang. Mancaliak pasukan berkuda lah baliak dan menyerang dari balakang, takajuiklah kaum muslimin. Terjadilah peperangan. Urang nan lah lari tadi mancaliak ado peperangan di balakang, baliak lo nyo baliak. Akhirnyo kaum muslimin datang siko, diapik di duo pasukan. Kemenangan berubah menjadi kekalahan. 70 sahabat syahid. 70 sahabat syahid. Termasuk paman kesayangan Nabi. Sia tu? Hamzah. Hamzah. Ndak tabayang baa ibo ati Nabi waktu itu. Gara-gara urang ko ndak mangikuti parintah Nabi. Jadi, kalau ado parintah Nabi, jan cubo-cubo dikoreksi-koreksi, dilogika-logikakan. Ndak amuah doh. Kalau Nabi lah ngecek model itu, patuah salah. Kemudian, Bapak Ibu, a sabab urang ko turun? Arato. Ah, tu pelajaran bagi awak ah tu. Awalnyo manang, tapi gara-gara barabuik arato, kalah. Jan sampai gara-gara arato awak manang jadi kalah. Jan sampai gara-gara arato awak bacakak. Dulu badunsanak, katiko iduik rang gaek payah, aman-aman se badunsanak. Kini sajak rang gaek banyak warisannyo, bacakak pulo. Gaek lah maningga, arato lai ditingga rang gaek, bagi se lai elok-elok. Ai ko bacakak gara-gara arato. Lai urang model itu tu. Lai, ah, na'udzubillah. Ah, capek se lai elok-elok. Nah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kalau di militer, ko di militer, ado pasukan yang malanggar perintah komandan tadi tu. Jan turun, turunnyo, akhirnyo gara-gara inyo turun tu kalah urang dinyo. 70 urang syahid, sahabat. Kiro-kiro di militer tu dipangan urang nan turun ko? Kanai berang ndak? Ndak berang lai itu doh. Inyo penyebab kekalahan tu. Ah, Bapak Ibu yang militer mungkin paham apo yang terjadi kalau itu dilakukan. Tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam Mancaliak urang ko lah bantuak, kalau bahaso kampuang no, kuciang takuik lidi. Tu, Bapak Ibu, kuciang takuik lidi. Manaku rasan bantuak katakuikan. Manyasa iyo, manangih iyo. Ko pasti berang Nabi ka awak ko, ko pasti Nabi berang ka awak. Ruponyo ndak diberangnyo di Nabi. Ai kusuak-kusuak ni Nabi kuduaknyo. Kecek Nabi, banyak parang nan lain lai. Banyak parang nan lain nan ka diadok-i lai. Iyo lah maraso barsalah, dan nyo lah manangih dengan kesalahannyo. Ndak lo diberangi Nabi, berarti lai sadar. Kelemahlembutan. Baa kok Nabi model tu ndak diberang Nabi? Yo, urang ko lah maraso salah. Lah manangisi lo kesalahannyo. Ko adab jo ko. Urang lah manangih, lah mangaku salah. Eh, berangi jo baliak. Ah, ndak buliah doh. Kecuali nyo salah bantuak urang ndak basalah. Ah, tu ndak bae bangih tu. Nyo jaleh lah manangih-nangih, maraso basalah, nyo minta maoh nyo. Ah, jan diberangi jo. Ah, kusuak-kusuak sakuduak. Ah, bisuak-bisuak jadi kawan-kawan jo lah indak. Ah, itu sah. Lah, Bapak Ibu, ya? Sampai di situ paham? Ah, kalau ado urang basalah, lah mangakunyo basalah, tak usah diberangi. Tetap berlemah lembut. Nah, di sinilah ketika ayat Ali Imran 159 ko, "Fabima rahmatim minallahi linta lahum." Maka dengan rahmat Allah lah kamu berlemah lembut kepada mereka. Ruponyo Nabi ko memang diagiah dek Allah sifat lemah lembut. Di siko ayat ko, "Fabima rahmatin." Iko kato-kato dalam tafsirnyo, Nabi berlemah lembut tu dek apo? Dek rahmat dari Allah. Jadi, orang yang bisa bersikap lemah lembut, itu yo lah dapek rahmat bananyo dari Allah. Itu kiro-kiro ayat. Dapek rahmat bana dari Allah. Kalau ado ibu-ibu dapek laki pambangih, tu pulang pangajian ko lunak no lai. Itu yo rahmat Allah nan dapek dek Bapak Ibu. Nyo bana rahmat Allah bana tu. Jadi kecil ndak tasapo dah tindak. Jadi mantu nan lo. Iyo dapek rahmat dari Allah bana udah yo dah. Atau apak-apak dapek urang rumah ciek dek awak lah 10 kecek no. Ah, kini iyo dah, iyo dah. Ah, tu lah dapek rahmat bana apak-apak tu, tu nah. Karena dapek sifat lemah lembut itu adalah karena rahmat Allah. Dapek sifat lemah lembut itu karena rahmat dari Allah. Makanya dalam hadis riwayat Muslim disebutkan, "Man yuhramil rifqa yuhramil khair." Barang siapa yang terhalang dari sikap berlemah lembut, mako inyo akan terhalang dari sifat kebaikan. Kalau Bapak Ibu suko sehari-hari dalam lanjutan ayat ni kan, "Walau kunta fazzan ghalizal qalbi." Kalaulah kamu sekiranya, Nabi ndak ado model itu doh. Sakironyo Nabi wakatu itu fazzan, berkata-kata kasar. Kato-kato kasar yang mungkin terlontar bagi seorang komandan yang pasukannyo malanggar waktu itu tu. Ndak mandanga. Ndak manyimak a nan diparintahan tadi. Kama talingo. Ghalizal qalbi, berkeras hati, kareh ati. Kuranglah kalau lah mangecek-ngecek kasa, atinyo kareh. Itu otomatis. Kalau kecek nan kalua dari muluik ko acok nan buruak-buruak, ati tu kareh. Lanfaddu min haulik. Akibatnya itu, mereka tentu akan menghindar dari kamu. Kalau ado urang kasa, Bapak Ibu, Bapak Ibu ancak baurusan atau indak? Ancak ndak urusan. Ka siapo tu lah salang. Ai, nah, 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 nah. Itu ndak dah. Lalu ngecek, kecek lah. Lalu kau nyalang deh. Ah, ndak dah, dah, dah. Maindah urang sakali. Dek a, dek muluik. Itu otomatis tu, Bapak Ibu. Kalau awak acok ngecek kasa, urang maindah dari awak. Menghindar. Tapi itu ndak ado di Nabi doh. Nabi ko perkataannyo selalu lemah lembut dan penuh hikmah pelajaran. Kekurangan awak, awak acok ngecek, tapi ndak ado pelajaran dari kecek tu doh. A namonyo tu? Oh, ndak, menyeh-menyeh. Ah, sehinggo kalau anak mandanga amak no lah menyeh-menyeh, amak nyinyia anak, yo ndak ado kecek, tahaha, sing kecek amak ko, ento. Karena dari hati yang kasar. Dari hati ko nan kasar. Ah, bangih lah, ndak, ah, bangih doh. Tapi dengan hati yang lembut. Apa caronyo? Bapikia ka mangecek tu, ah. Wak bangih tapi pikia. Kalau sempat Bapak Ibu bangih, tapi ndak pikia lai, ah, tu lah menyeh, sinan namonyo lai. Kalau tibo di radio lah, radio rusak, sadang lai tu nah. Takama-kama sen carito tu lai. Ah, kalau itu karajo awak, urang maindah dari awak. Ah, jan salah lo anak tu pai sudah tu. Awak mangecek pai no. Yo radio rusak no mangecek. Ndak terkontrol kecek tu, taunyo tu anak tu. Oh, ndak patuik danga kecek lai ko dah. Iyolah menyeh-menyeh sen tu nah. Aculah ngecek tu bangih, tapi tertata kecek tu. Itu yang ado di Nabi tu. Nabi tu adokah birang lai? Tapi walaupun Nabi marah, kata-kata beliau tetap memberikan pelajaran dan tidak ada kata-kata kasar di sini. Tetap dengan kata-kata yang lembut, menyentuh hati. Ah, kepada urang yang babuek salah tu, fa'fu anhum. Maafkan mereka. Wastaghfir lahum. Mintakanlah ampunan untuk mereka. Wasyawirhum fil amr. Dan ajaklah mereka bermusyawarah dalam setiap urusan. Kalau urang babuek salah ka awak, ati Bapak Ibu sanang atau sakik? Sakik. Bacaro mailangan sakik ati ka urang tu. Kebanyakan urang maindah. Ndak, ndak tu awak maindah, maleh sobok di pajalan tu. Ha. Dek maindah-indah tu, ati tu tambah sakik. Karano untuk menghindarkan hati ko dari sakit, Allah tunjuakan urang ko buek salah. Kok alah kasalahannyo, tasarahlah. Disuruah dek Allah caro mailangan sakik ati tu, fa'fu anhum. Maafkanlah mereka. Jadi kalau ado urang nan basalah ka awak, bia ilang sakik ati tu, Bapak Ibu, maafan urang tu. Apa arti fa'fu? Afu itu artinya, apa namanya, mancabut sesuatu sampai ka ureknyo. Bapak Ibu mancabuik batang kayu tu, sampai ka urek-ureknyo kalua. Tu nyo nak afu. A maknanyo, kalau mamaafan urang, jan dipatahan se. Maafkan sampai ka urek-ureknyo. Ado urang mamaafkan lai, tapi ndak sampai ka urek. A keceknyo, nyo lah awak maafan lah, cuman kana-kana aja dek awak kecek nah. Ah, tu alun maafan namonyo tu. Hah? Oh, ndak palupo ya. Atau nan tingga urek tu contohno, lah maafan, lah belok amak jo no, alah. Cuman kalau basobok jo no, baa lah duah. Gurih-gurih juo tintun. Ah, berarti tingga jo urek no baru. Kalau tingga jo urek no, sakik jo taruih. Ndak ka ilang-ilang sakik ati tu doh. Jadi kalau mamaafkan, jan dibaco-baco jo, jan diungkik-ungkik jo. Kalau baso anunyo, buka lembaran baru. Bantuak ndak ado se kajadian tu. Bagi awak yang disakiti. Kalau awak yang manyakiti urang, jan lupo-lupo kasalahan awak. Urang yang disakiti yang mamaafkan, yang malupoan kasalahan urang. Wastaghfir lahum. Nak samparono ilang sakik tu, panyakik ati tu, maafkanlah mereka. Minta ampunlah untuk mereka. Maafkan, mintaan lo ampun untuak inyo. Awak kalau bangih, a nan talontar dari muluik awak, "Minta ampunlah ka Allah ko." Tu kecek awak. "Tobaiklah ko," kan tu kecek awak. Nan batua ndak itu doh. Kalau adonyo manyakiti ati awak, awak nan mandoaan ka Allah. Jago Bapak Ibu tahajud, "Ya Allah, ampunilah dosonyo, ya Allah. Lah acok bana inyo manyakiti ati ambo, ya Allah. Ampuni doso baliau, ya Allah." Ada tu lah. Itu mahilangan sakik ati tu. Tapi kalau Bapak Ibu doaan salain nan itu, batambah busuak ati tu. Salain itu doa, nan buruak-buruak lo badoaan urang tu, tambah buruak ati Bapak Ibu dibueknyo. Jadi kalau ado urang buek salah ka awak, maafkan dan doakan ampunan untuk beliau. Apak-apak ko babini duo kan buliah. Buliah, kalau lai batarang-tarang tu nah. Ruponyo kicuah no. Ah, kicuah ko nan ndak buliah. Babini tu buliah, cuma mangicuah ndak buliah lo. Rupo lah duo lo anak no sinan. Ah, nan manyakitkan tu ndak bininyo sabananyo. Karano kicuah no ko nan sakik ati. Kan ado lo tu urang manintun, tu nah. Ikicuah no, rupo lah baduo anak no. Mandanga kaba tu, a nan tajadi di ibu-ibu? Bangih kah? Ndak tantu ka dibaco lai. Sudah itu kajadiannyo, itu otomatis tu ati se sakik se mancaliak uda ko lai. Sakik se ati kinyo lai. Cuman, awak ndak lo karajo, pancarian uda ko gadang lo. Ai, biasolah, aman tu se lai. Cuman lah pasrah mungkin lah, ya. Yo, pado ndak ado bapak lo, paja tu nah. Alo kecek urang lah, sambuah partimbanganyo. Kalau ndak ado paja, ah, bakiro lah bantuak sajo itu. Pi dek manenggang anak, wah, tu nah. Manenggang paja, manenggang, ah, banyak nan ditenggang. Ah, istilahnyo, ah, pasrah sudah ni. Angka tajadi sudah ni. Cuman satiok Uda ko pulang, babulu se incek mato tu nah. Dek kanai kicuah tu. Nyo ndak mangicuah, ndak lo baa doh, dek mangicuah ko nan bangih tu. Ah, mailangkan sakik ati tu, ah. Mailangan no baa. Tu kan satu contoh dulu tu. Mailangan sakik ati tu, maafkan. Ah, kalau ndak amuah tu berarti alun tu doh. Maafkan. Sudah maafan tu, awak lah nan tahajud, ibu-ibu lah nan tahajud tangah malam. Ya Allah, Uda ambo, ya Allah, dikicuah no ambo. Tolong maafan doso no, ya Allah. Manangih lo mintak ka Allah, mintak ampun untuak Uda ko. Dan doa nan elok-elok, "Ya Allah, untuang-untuang langgeng salah baliau jo nan di sinan. Salamaik se baliau jo nan di sinan." Ha, mudahan jadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah baliau di sinan. Kalau barani ibu-ibu doa amal itu, itu yo barasiah, balompekan ka sarugo. Bambuangan. Ha. Bisa ati mano itu, ha? Bambuang sarugo. Ah, urang limo suku nan bisa mano itu. Caliak-caliak bantuak no, ati-ati nan co itu. Sudah tu alai, ndak sekedar minta ampun. Wasyawirhum fil amr. Bermusyawarahlah dengan mereka dalam setiap urusan. Musyawarah ko ajak baiyo. Urang yang berang nan sakik ati biasonyo dak amuah maajak baiyo. Iyo ndak? Ko ado anu-anu ko baco, paiyoan lah. Ah, ndak lah. Awak lah ko paiyoan jo ndak doh. Maleh awaknyo. Ruponyo disuruah mampaiyoan. Asa masalah musyawarah. Baiyo-iyo. Jadi, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, itu untuak mandapekan hati yang lembut. Tadi kaji awak di ateh, maka dengan rahmat Allah lah, wahai Muhammad, engkau bersikap lemah lembut. Kini pertanyaannyo, baa mandapekan ati nan lembut tu, Ustaz? Ya, jangan berkata-kata kasar. Jan biasoan mangecek-ngecek kasa. Kalau urang lah baati mangecek acok, mangecek kasa, pasti atinyo kareh. Itu sangka Bapak Ibu hindari. Jan mangecek-ngecek yang kasar. Kemudian kalau ado urang manyakiti Bapak Ibu, isakik no ati wak ko, ha. Pi wak ingin jo ati wak ko lembut. Ah, pertamo tadi, ko ka dibawa pulang Bapak Ibu. Maafkan. Kaduo, doakan ampunan untuak inyo. Jadi doaan urang masuak narako, untuang masuak narako, ndak buliah. Doaan ampun deh, untuang masuak sarugo jo lah angkau yo. Katigo, baiyo-iyo, ajak musyawarah. Acara, kegiatan, apo pun, ajaknyo baiyo-iyo jo awak. Ndak dijauahi doh, tetap diajak baiyo. Kalau Bapak Ibu mampu model itu, Bapak Ibu dapek hati yang lembut. Urang yang dapek ati model ko, sabana dapek rahmat bana dari Allah. Nan dapek ati model tu, yo rahmat Allah bana dapek dinyo. Itulah kiro-kiro. Kito caliak contoh ka Nabi lai. Contoh ka Nabi. Baa Nabi tu, Bapak Ibu, kepada para sahabat. Sahabat ko, Bapak Ibu, kecek Bapak Ibu, mode Abu Bakar sadonyo? Ndak. Ado nan mode Abu Bakar, ado nan mode Umar. Ado nan tinggi na ilimu, ado nan ndak bailimu bana, ado nan kasa bana. Contoh yang kurang adab itu namonyo urang Badui. Arab Badui ko tingganyo di gunung, pegunungan, ndak tahu jo adab. Jan ilimu lai, adab se ndak tahu nyo. Sahabat kalau mangaji mode ko, Nabi magiah pangajian, sahabat duduak rapek muko. Sahabat mancaliak wajah Nabi se ndak barani. Karena wibawa Nabi teh, ndak barani lah. Ka batanyo ka Nabi, bacaliak na ari no. Ka batanyo ka Nabi teh. Mode itu na adab sahabat. Tapi, Bapak Ibu pasti pernah baco hadis, awal hadisnya tu, "Ja'a rajulun ila Nabi." Datang seorang laki-laki ilan Nabi, kepada Nabi. Laki-laki kepada, sia laki-laki ko? Ndak disabuikan doh. Berarti ko urang asing. Ndak urang Madinah doh. Dari pegunungan kok, dari ma nyo datang? Datang. Kalau Bapak Ibu batanyo pangajian, baa caronyo? Angkek tangan. Tanyo cek, Ustaz. Bamantunan lo dulu. Ayo, atu. Alah diizinan, baru lo batanyo. Kan mantun? Duduak lo dulu. Danga lo pangajian, baru awak batanyo. Nan urang Badui ko, ndak ado doh. Nyo datang, indak lo duduak doh. Tibo ka dalam, langsung batanyo. Indak lo pakai, "Ya Rasulullah." Indak lo, "Ya Nabi Allah." "Ya Rasulullah." Paliang kasanyo, itulah kurang aja na tu. "Ya Muhammad." Nabi, namo Nabi sabuik no. "Ya Muhammad." Urang Badui ko indak itu ke doh. Indak ado pakai ya ke doh. Muhammad se langsuang. Yo indak ado nah taratik nah. Tibo di lua, manyonsong lo ka muko, ilongkah-longkah no kuduak urang tu. Tibo di muko ko, "Muhammad." Sahabat nan duduak sabalik, naiak gulo no langsuang. Undi kipang lah. Cuma dek Nabi manyuruah. Ha, cek Nabi. Tanang. Sahabat ndak bani tagak doh. Langsuang batanyo. Ndak lo perkenalan diri, nak namo ambo, ambo dari, ndak ado doh. Langsuang. Tanyo, "Oh, niko ba?" Kalau ambo lah di mode tuan, mungkin kurang jo iman ambo. Ambo jak minimal ko lah elok na ambo, keh. Lah elok na, keh. Ambo kecekan, "Eh, duduaklah dulu. Dari ma?" Ko sambia tagak, duduaklah. Nabi ndak. Nabi tahu ko urang ko agak kurang adabnyo. Ndak kurang, ndak agak doh. Lah kurang lah adabnyo. Yalah. Sudah batanyo, dijawek dek Nabi, jawek. Sudah nyo jawek, ndak lah makasih. Dan maaf, Bapak Ibu, ko dalam hadis riwayat Bukhari Muslim ya, hadis sahih. Sudah nyo batanyo ka Nabi tu, kan ado tunggak ko. Pipis tunggak. Dalam musajik. Tunggak Masjid Nabawi tu pipisnyo. Anu kurang namonyo dah. Cako kan adab nan kurang ko lah. Tu pipis tu nan kurang lai tu. Ha. Kan ndak ado urang awak nan cak itu, nan kurang nan tu neh. Ndak ado dah. Samangkiang-mangkiang parangai urang awak, ndak ado nan kacau itu. Itu nan diadok-i Nabi dulu tu. Kalau ndak saba lah tu, antahlah. Acok-acok lo urang datang pado itu tu. Ndak sakali-sakali. Sering. Lah ka tagak sahabat waktu itu. Kalau anu manyuek, icuekan tu nah. Iyo tagak, icuekan sahabat itu mah. Cuma dek Nabi malarang, biasa. Nabi tahu urang ko kurang. Kurang adabnyo, kurang ilimunyo, kurang lo aka. Ah, tapi sahabat Nabi kah nyo? Iyo. Tetap yang batanyo tu sahabat Nabi namonyo. Yang dikatakan sahabat ko sia? Yang pernah berjumpa dengan, nah, tetap sahabat. Tetap menjadi sahabat Nabi. Cuma, namonyo urang Islam, ado nan labiah, ado nan kurang. Ah, di situlah wak saling mamaafkan. Wak barok sahabat ko mode Abu Bakar sasado, bisa. Nyo ado urang labiah, ado nan kurang. Dalam iduik ko mode tu lo, mode tu lo bermasyarakat. Yo, masyarakat ko yo macam-macam lo lah perangainyo. Untuk Bapak Ibu yang di kampuang paham ba perangai urang kampuang. Baragam lo perangai. Talabiah takurang, saling memaafkan sajo. Saling maafkan. Yang penting, tetap berlemah lembut. Tetap berkasih sayang. Setelah pipis tu, a nan terjadi? Yo, pai lai. Disuruah dek Nabi maambiak embe, aia saembe, siram, cek Nabi. Siram dek sahabat. Ah, kalau tajadilah di siko, antah nan ka tajadi tu, antah. Hah? Oh, naiak. Andak liau kan surang naiak sado, nan naiak baco. Minimal wah, malapoh kapalo cek surang tu nah. Cek surang papak ko malapoh kapalo nah. Tu minimal tu, tu lah elok nah urang siko nah. Tapi, itulah keadaannyo terkadang. Dan Nabi tu kadang berlemah lembut ka sia, tetap ka urang, kadang ka urang nan bersalah sekalipun. Contoh, nyo basumpah. Apo basumpah? Nyo ndak akan manggauli istrinyo, namonyo ila. Ndak ambo kaca-kaca kau lai. Basumpahnyo demi Allah. Ruponyo sapakan ndak talok ngaca no. Baganyi taloknyo tu. Eh, baliak lo baliak. Bakaca lo urang rumah ko baliak. Ah, malapornyo di kampuangnyo tu, ado lo ustadnyo di zaman sahabat, eh. Sahabat nan paham ilmunyo. Bacaronyo ko, ambo lah mulai ko basumpah ndak ka manggauli urang rumah ambo. Pi nampak nan ndak patuik nampak tajadi lo liak. Kau lah basumpah, alah. Ah, mako, berpuasalah 2 bulan, berilah makan 60 orang fakir miskin. Puaso 2 bulan berturut-turut. Tak talok di ambo tu. Beri makan 60 orang fakir miskin. Ndeh, 60 urang. Keluarga ambo se ndak tahiduik di ambo tu. Ah, ndak ado carito. Itu aturannyo nyo. Ah, keceknyo, barek baurusan jo kalian mah. Ambo ka Nabi salah tanyo langsuang, tai, baa caro solusinyo wadai ko ko. Tanyo nah ka Nabi itu jo, karano Nabi nyampaian itu mah, cek. Akhirnyo datanglah nyo ka Madinah manamui Nabi. Dicaritonyo lah keadaannyo tadi. Jawaban Nabi tetap sama. Berpuasa 2 bulan berturut-turut. Ndak talok doh, ya Rasulullah. 2 bulan ndak talok doh. Ah, agiah makan 60 orang fakir miskin. Ndeh, ya Rasulullah, urang rumah ambo jo anak-anak, se ndak tabiayai di ambo doh. 60 urang lo nan ka ambo agiah. Mako Nabi dibantunyo. Diambiak dek Nabi sakaranjang kurma, sakaranjang gadang. Bagikan kurma ini kepada 60 orang di kampuang engkau. Kecek Nabi. Nabi ndak lo bangih doh. Sudah, Awak bansaik parangai anu, ndak pantun lah cek Nabi tu. Ditolong, ditolong dek Nabi. Aku bawalah karanjang ko pulang, bagian ka 60 urang di kampuang. Ka sia bagian, ya Rasulullah? Ka urang miskin di kampuang engkau. Aja wek ni. Kampuang ambo nan paliang bansaik. Mandanga tu bangih ka Nabi indak, galak Nabi, Bapak Ibu saudara. Kan galak tu? Galak Nabi. Nabi tertawa. Ah, dek tu doh. Makan sajo untuak keluarga engkau, cek. Sanang atinyo. Masalah salasai, rasaki dapek lo. Pulangnyo ka kampuang, dikumpuannyo urang kampuang tu. Ambo batamu jo urang, ndak ado nan saelok tu di dunia doh, kecek. Kalau jo kalian baurusan, susah sadono. Tapi jo ambo sobok jo urang nan urusan mudah jo inyo sadonyo. Ado caritonyo lah. Nan denda ambo lunas, nan ambo dapek rasaki banyak, keluarga ambo kanyang lo dinyo, ceknyo. Mode itu caro Nabi manghadapi umat. Jo kasih. Makonyo, katiko Nabi maningga, ndak ado doh, kailangan urang sadonyo. Kan ndak ado urang nan saelok tu kini doh. Ado urang nan saelok tu kini? Ndak ado. Kasih sayangnyo. Ndak ado doh. Dan Bapak Ibu, memang Nabi itu diberi kelebihan oleh Allah. Atu gagahnyo. Kulik Nabi tu umua 60 tu, Bapak Ibu. Buliah bandiang jo Bapak Ibu umua 60 kini. Kulik Nabi tu dikajan sahabat, walaupun umua baliau lah 60, putihnyo kemerah-merahan. Bantuak kulik bayi jo baru. Ah, caliak pipi awak beko pulang rumah tu nah. Merah siko nah. Ndak bacaik-caik doh. Kalau Nabi tu malu, kecek sahabat, mamerah pipi, bak pauah di layang. Gagah dah. Berwibawa. Sehingga sahabat menyebutkan, kalau kami sedang ado masalah di rumah, kok tangka jo urang rumah, kok a barek masalah di rumah, kan sakik kapalo dah. Kami datang ke majelis Nabi, dan ketika melihat wajah Nabi, tanang ati ko dinyo. Ah, kiro-kiro baa bantuak Nabi tu. Urang bangih, sadang angek kapalo, mancaliak bantuak Nabi, ilang dinyo. Baa bantuak Nabi tu kiro-kiro? Ah, kan payah nyabuik tu ah. Nan kalau bantuak awak, minta maaf, salah awak lo. Atau awak sadang bangih, atau ado urang sadang bangih, sadang sakik kapalo, mancaliak awak ka nyo, tambah sakik ati nah. Itu muko awak tu nah. Buliah cek. Urang sadang bangih. Caliaklah ka nyo. Bangih nyo sudah tu. Acok caliakan nyo nak. Tambah anu nyo tu nah. Tambah naiak tensi nyo caliak tu. Wajah Nabi indak ado. Makan ado urang Badui tu lambok pedang. "Mana Muhammad?" Kan ndak ado adab urang Badui. "Mana Muhammad?" Pedangnyo mano ikunnyo. Ditunjuak dek sahabat tu, nan dakek engkau. Ruponyo Nabi sampiangnyo, sadang mambalakang. Mancaliak Nabi ka nyo, ha, ko cek nyo. "Ado apo?" cek. Mancaliak wajah Nabi, hehe, lataknyo pedang nah. Ilang bangihnyo. Ah, itu wajah Nabi tu. Istri Nabi bara, Ibu? Sambilan. 11. Cuy yang maningga, duo maningga. Katiko Nabi iduik, maningga baduo. Berarti 11 sadonyo. Yang basamo jo Nabi tadi sambilan. Sambilan urang. Kan bisa tabayang tu ah, sambilan urang tu. Ado ndak cemburu-cemburu urang ko? Pasti. Dan itu diakui oleh istri Nabi. Oleh istri Nabi. Akhirnya istri Nabi itu, kami memang ado rasa cemburu ka Nabi. Kadang ka datang Nabi tu ka dikecekan iko, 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 iko. Tapi setelah Nabi datang, bantuak musim bunga rumah tu jadinyo. Ilang bangih tu jadi. Anu ka dikecekan ndak ado lai doh. Caliak wajah Nabi tu, ilang sadonyo. Jan cubo lai, Bapak. Ah, tambah mangka Cino sajo. Ah, Nabi tu wajahnyo model itu, tanang. Mancaliak tu sa, itulah kelebihan Allah, ya. Tanang ati. Kalau istri Nabi ngecek, Nabi datang ka rumah kami tu, kan bagiliran sari-sari dah. Bantuak musim bunga rumah dinyo. Model itulah sikap Nabi, akhlak Nabi, tambah jo wajah Nabi. Kalau apak-apak pulang, bantuak narako rumah tu, tanyo ke. Ndak musim bunga gitu rumah tu. Ya. Berarti a nan kurang di awak tu, ah, pareso se diri awak. Ya, a nan kurang tu nah. Atau awak salah jawek, ya. Banyak kurang di awak baru tu nah. Sehinggo alun bisa model itu nah. Ya, urang bangih manjadi indak bangih itu sajo ndak ado di awak sudah. Jadi, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, itulah kelebihan Allah agiah mang ka Nabi itu. Jadi, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kegagahan Nabi itu pun diakui oleh orang Arab. Orang Arab ko orang gagah-gagah. Ah, kecek sahabat, belum pernah kami melihat orang yang seperti Nabi sebelum dan sesudahnya. Memang sempurna Allah agiah. Ah, dan iko nan lah ka awak contoh. Contoh. Ah, tu yang ka dicontoh, ndak bantuak Nabi doh. Kalau bantuak Nabi, mek sampai maningga, ndak ka dapek-dapek doh, doh. Karena itu khusus untuk beliau. Akhlak Nabi. Ah, kaji awak tadi, lemah lembut. Caro lemah lembut baa? Jan mangecek-ngecek kasa. Kalau lah mangecek kasa, ati kareh. Tu baa, acok lah mangecek nan elok-elok sajo, ati lunak. Kalau ado awak disakik-i, ah, partamo tadi, maafkan. Tu lunak ati awak dinyo sudah tu. Kaduo, doakan ampunan untuak urang tu. Lunak ati awak dinyo sudah tu. Katigo, ah, bermusyawarah. Ajaknyo baiyo-iyo. Tetapnyo ajak bermusyawarah. Itu untuk hati yang lembut. Kalau Bapak Ibu menjauh dari orang-orang, dari urang yang awak sakik-i tadi, awak manjauah darinyo, mako tambah sakik ati. Kalau acok mangecek kasa, urang nan manjauah. Kalau acok-acok Bapak Ibu ngecek kasa, urang manjauah dinyo. Atau awak manjauah dari urang nan jahek, ati awak tambah buruak dinyo. Maka intinya berlemah lembut. Awak bakampuang ko harus model itu. Yo, parangai urang kampuang macam-macam lah. Yo, maafan sajo. Maafkan. Doa lo ampunan untuak inyo. Dan yang paling barek itu adolah, kalau ambo caliak, urang basalah, nyo maraso ndak basalah. Ha, tu agak barek tu. Ai maafan jo baa tu, Sa? Iyo, maafan jo. Itu agak beda kelas memaafkannyo tu nah. Memaafkan urang nan lah maraso basalah, nan lah minta maaf, atau agak mudah biaso nah. Iyolah, lah datang nyo lah minta maaf nyo. Ado lo urang ciek jaleh-jaleh nyo buek salah, ambo ndak salah lai. Ha, tetap jo dimaafkan. Karano awak sesama muslim. Kalau maafan, sia nan baruntuang? Awak. Ndak inyo nan baruntuang doh, awak nan baruntuang. Mungkin itu sajo, Bapak Ibu, kajinyo berlemah lembut. Ado nan ka batanyo? Oh, berarti kecek guru ambo, kalau ndak ado batanyo, lah paham bana. Nah, lah tamakan kaji no. Ndak ado tatanyo lai. Lah sabana paham. Iyo, Bu. Iyo. Oh, mantun. Ko yo agak barek tanyo STM. Nyo lah awak maafan lah. Cuman yo takana-kana jo, apokah ndak mamaafkan, mano doh, ko mantun. Jaweknyo ado tu, Bu. Awak ndak pandandam doh, cuma ndak palupo. Baa manerjemahnyo, cubo lah tu. Awak ndak ado dandam-dandam doh, Ustaz. Cuma ndak palupo. Iyo malupoan berbeda jo mendendam. Beda tu. Dandam jo takana tu ndak samo. Nan dandam tu akibatnyo ati wak tu sakik kenyo. Cubo pareso ati wak katiko sobok, takana dek wak keceknyo. Sudah tu, apo namo? Manggurih-gurih ati ko dalam. Tu berarti alun maafkan lai tu. Cuman sekedar takana baso awak ndak palupo, ndak baa doh. Yo, namonyo awak iduik juo, itu takana dek awak. Eh, ko apak nan manu anak sari ko yo. Sangan itu sajo mungkin awak doh. Pi manggurih-gurihnyo dalam sudah tu, berarti lai jo urek nan baru tu. Tapi kalau sekadar model itu sa, tu tando awak iduik, tu biaso sa tu nyo. Kini tu, ya. Awak ndak ado dandam-dandam doh, cuman ndak palupo, tu. Takana surang sa, nyo kadang takana ko kan tibo surang sajo. Mungkin itu sajo, Bapak Ibu. Talabiah atau kurang mohon maaf. Terima kasih banyak atas undangannyo kamari. Mudah-mudahan batamu awak di dunia, batamu awak di Makkah Madinah suak, batamu pulo di sarugo. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.